Czechosłowackiej. Formujące się państwo polskie było żywo zainteresowane przyłączeniem niemieckiej części Górnego Śląska do Polski i działało aktywnie na rzecz takiej opcji. Natomiast o austriacką część Górnego Śląska, czyli Śląsk Cieszyński, rozgorzał spór między Czechami a Polakami. Ostatecznie w traktacie wersalskim znalazły się zapisy dotyczące przeprowadzenia plebiscytów na spornych terenach, między innymi na Górnym Śląsku oraz na Warmii, Mazurach i Powiślu, a także właśnie na Śląsku Cieszyńskim. Do tego ostatniego koniec końców nie doszło, a zainteresowane strony zdały się na arbitraż międzynarodowy. Warto zaznaczyć, że w wyniku zapisów traktatu wersalskiego Niemcy utraciły na rzecz Polski części powiatów rejencji wrocławskiej, górowskiego, namysłowskiego i sycowskiego. Górnośląski obszar plebiscytowy został ustalony z wyłączeniem niemieckojęzycznych powiatów na zachodzie i części powiatu raciborskiego, tzw. kraiku hulczyńskiego, który w lutym 1920 roku włączono do Czechosłowacji. Organem nadzorczym, który miał czuwać nad przebiegiem plebiscytu, ale wcześniej sprawował władzę na obszarze plebiscytowym, była Międzysojusznicza Komisja Rządząca i Plebiscytowa na Górnym Śląsku, która miała swoją siedzibę w Opolu, a właściwie w Opel. Komisja składała się z przedstawicieli Francji, Wielkiej Brytanii i Włoch. Na jej czele stał Francuz, generał Henri Lerond, którego nazwisko możecie kojarzyć, bo doczekał się w Katowicach swojej ulicy. Zadaniem komisji było nie tylko przeprowadzenie plebiscytu, ale także zaproponowanie podziału Górnego Śląska w oparciu o wyniki. Komisja objęła władzę na obszarze plebiscytowym 11 lutego 1920 roku. Oba zainteresowane państwa utworzyły swoje komisariaty plebiscytowe. Plebiscyt-Komisariat für Deutschland mieścił się w Central Hotelu w Katowic, czyli w Katowicach, natomiast Polski Komisariat Plebiscytowy w hotelu Lomnic w Beuthen, czyli w Bytomiu. Zadaniem obu instytucji było podejmowanie wszelkich działań, które pozwoliłyby wygrać danej stronie. Były to po prostu takie sztaby wyborcze reprezentujące państwa. Polskiemu komisariatowi przewodził Wojciech Korfanty, a niemieckiemu Kurt Urbanek, burmistrz Rozbarku. Oba państwa prowadziły oczywiście ożywione kampanie nastawione głównie na obrzydzanie tej drugiej strony i zapewnianie o własnym gospodarczym dobrobycie. Organizowano wiece wyborcze, zebrania, a nawet koncerty. Na potęgę drukowano materiały propagandowe, plakaty, ulotki, broszury. Obiecywano polityczną i gospodarczą autonomię regionu. Polacy podkreślali, że Niemcy są zrujnowane po zakończeniu Wielkiej Wojny, że niszczą polską kulturę i wyzyskują polskich robotników. Przy czym mówiąc polskich, mieli na myśli przede wszystkim Ślązaków. Niemcy natomiast przestrzegali przed niestabilnością dopiero co odrodzonej Polski, której wciąż zagrażała Rosja, wskazywali na zacofanie, brud, analfabetyzm, problemy gospodarcze i inflację. Poglądy mocno się polaryzowały, a nastroje były naprawdę wybuchowe. Zamieszki, strajki, awantury, pobicia, a nawet zabójstwa były właściwie na porządku dziennym. Z ówczesnych słownych przepychanek do dziś pozostała nam przede wszystkim słynna krowa Korfantego. Podczas jednego z wieców Korfanty obiecał rolnikom, że po przyłączeniu Górnego Śląska do Polski każdy otrzyma w prezencie krowę. Co z tej obietnicy zostało? Wszyscy wiemy. Kto był uprawniony do głosowania w plebiscycie? Międzysojusznicza komisja ustaliła, że mogły w nim wziąć udział wszystkie osoby, które 1 stycznia 1921 roku miały ukończone 20 lat, a więc także kobiety, i które spełniały jedno z 4 kryteriów. Urodziły się i mieszkają na obszarze plebiscytowym, a więc tak zwani mieszkańcy rodowici, urodziły się na obszarze objętym plebiscytem, ale już tam nie mieszkają, czyli tak zwane osoby rodowite, ale nie zamieszkałe, popularnie zwane emigrantami, osoby, które nie urodziły się na obszarze plebiscytowym, ale zamieszkały tam przed 1 stycznia 1904 roku, tak zwani mieszkańcy nierodowici, i wreszcie osoby nieurodzone, ale zamieszkałe na obszarze plebiscytowym przed 1 stycznia 1904 roku, które zostały wysiedlone przez władze pruskie, tak zwani wydaleni. W sumie dawało to 1 221 274 osoby uprawnione do głosowania. Wyborcy mieli głosować w swoich gminach zamieszkania, a w przypadku emigrantów w gminach, w których się urodzili. Bardzo często podnoszona jest kwestia drugiej kategorii osób uprawnionych do głosowania, a więc emigrantów, których głosy miały zaważyć na wyniku plebiscytu.
Warto jednak pamiętać, że było to żądanie strony polskiej, zgłoszone w Paryżu jeszcze w 1919 roku. Rząd liczył, że pozyska głosy Polaków mieszkających w Zagłębiu Rury. Tymczasem postulat ten obrócił się całkowicie na niekorzyść Polski. Emigranci stanowili 19,3% głosujących w plebiscycie, ale zaledwie nieco ponad 10 tysięcy osób, czyli 5% uprawnionych do głosowania, zagłosowało za Polską. Reszta, ponad 180 tysięcy osób, czyli 95%, oddała głos na Niemcy. Plebiscyt na Górnym Śląsku odbył się 20 marca 1921 roku, a przynajmniej tak w uproszczeniu się przyjmuje, bo tego dnia odbyło się głosowanie zasadnicze ogółu obywateli. Kilka dni wcześniej, 13 marca, głosowali członkowie biur plebiscytowych, komitetów i administracji, a w dniach 14-15 marca funkcjonariusze policji plebiscytowej, pracownicy więzień i sami więźniowie. Frekwencja w plebiscycie była naprawdę godna podziwu. Wynosiła 97,5%. Tylko około 30 tysięcy osób spośród ponad 1 miliona uprawnionych nie wzięło udziału w głosowaniu. Jeśli chodzi o wyniki plebiscytu, to biorąc pod uwagę poszczególne głosy bez podziału terytorialnego, globalnie za Polską głosowało 40,4% uprawnionych, a za Niemcami 59,6%. Biorąc pod uwagę wyniki poszczególnych gmin, w 55% gmin zwyciężyła opcja niemiecka, a w 45% polska. Na poziomie powiatów w 68% powiatów zwyciężyły Niemcy, w 32% Polska. Generalnie we wszystkich powiatach miejskich zwyciężyła opcja niemiecka, natomiast w powiatach wiejskich wynik różnił się zależnie od miejsca. Na zachodzie Górnego Śląska wygrywała opcja niemiecka, na wschodzie opcja polska. I tutaj dwie ciekawostki. Pierwsza. W 3 miejscowościach obszaru plebiscytowego oba kraje zremisowały. Na Polskę i Niemcy oddano dokładnie taką samą liczbę głosów w Kotorzu Wielkim, Rudzińcu i Pawonkowie. I druga, w niektórych gminach na obszarze plebiscytowym oddano 100% głosów za Niemcami. Zdarzało się to zwłaszcza w powiecie głubczyckim, ale w pojedynczych przypadkach także w innych powiatach. Natomiast w żadnej gminie nie było sytuacji odwrotnej, czyli takiej, w której 100% osób głosowałoby za Polską. W rezultacie plebiscyt w regionie wygrała opcja niemiecka. Ponieważ jednak w komisji międzysojuszniczej zasiadali przedstawiciele różnych państw, które miały swoje własne interesy i cele polityczne, nie powinien dziwić fakt, że wyniki interpretowano na 2 różne sposoby. Przedstawiciele Wielkiej Brytanii i Włoch, którym zależało na tym, by nie osłabiać zbytnio Niemiec, opowiadali się za przyjęciem ogólnego sposobu liczenia, który sprawiał, że Polsce przypadłyby jedynie części powiatów pszczyńskiego, rybnickiego i fragmenty powiatu katowickiego. Reszta, przede wszystkim tereny przemysłowe, pozostałaby po stronie Niemiec. Dlaczego było to takie ważne? Bo zapewniało Niemcom dochód, dzięki któremu mogli spłacać Brytyjczykom reparacje wojenne. Osłabione Niemcy oznaczały także rosnącą w siłę Francję, co również było nie po myśli Brytyjczyków. Natomiast Francuzi, którym przewodził generał Henri Lerond, byli zainteresowani jak największym osłabieniem Niemiec, dlatego też sprzyjali polskim dążeniom. Opowiadali się za takim podziałem, który przyznałby Polsce wschodnie powiaty Górnego Śląska, w tym cały okręg przemysłowy. Ponieważ komisja nie osiągnęła kompromisu, oba plany przesłano Radzie Najwyższej 30 kwietnia 1921 roku. Zanim jednak podjęto ostateczną decyzję w obawie przed tym, że mogłaby ona być niekorzystna dla Polski, Wojciech Korfanty wydał rozkaz rozpoczęcia III Powstania Śląskiego. Ale powstania to już opowieść na zupełnie inny odcinek. Dla porządku dodam tylko, że ostateczny kształt podziału, który był po myśli Francuzów, określiła konferencja ambasadorów w Paryżu 20 października 1921 roku. Polska otrzymała powiaty katowicki, pszczyński, większą część lublinieckiego, rybnickiego i tarnogórskiego, część raciborskiego i zabrskiego, mały fragment toszecko-gliwickiego oraz powiaty miejskie Katowice oraz Królewską Hutę. Pozostała część Górnego Śląska pozostała w granicach Niemiec. Były to powiaty głubczycki, kluczborski wraz z namysłowską częścią, kozielski, oleski, opolski, prudnicki, strzelecki, większa część raciborskiego, toszecko-gliwickiego, części bytomskiego, lublinieckiego, rybnickiego, tarnogórskiego i zabrskiego.
Do tego powiaty miejskie: Bytom, Gliwice, Racibórz i Opole. Chociaż terytorialnie było to 2/3 obszaru Górnego Śląska, to trzeba pamiętać, że Polsce przypadła bogatsza część regionu z większością zakładów przemysłowych. 3/4 kopalń, większość stalowni i wielkich pieców, z których część przypadła w udziale francuskim firmom w ramach wdzięczności rządu polskiego. Wszelkie kwestie gospodarcze, ale i związane z ochroną mniejszości regulowała międzynarodowa umowa między Polską a Niemcami, zwana Konwencją Genewską o Górnym Śląsku. To jednak również opowieść na osobny odcinek i niedługo postaram się wrócić do tego tematu, bo jest naprawdę bardzo ciekawy. I to tyle na dzisiaj. Pamiętaj, że możesz wesprzeć rozwój kanału na 2 sposoby. Kupić nasz kultowy kurs języka śląskiego, dzięki któremu poznasz 2000 najważniejszych słów i zwrotów i zaczniesz gadać po naszemu w 21 dni. Link znajdziesz w opisie. Druga opcja to postawienie nam kawy. Link również masz w opisie. Jeśli podobało Ci się to wideo, to koniecznie kliknij suba na YouTubie, kliknij dzwoneczek i podaj film dalej. Możesz też zostawić komentarz, to bardzo istotne z punktu widzenia algorytmu YouTube'a. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.